Situasaun ne'ebé akontese iha Dili laran impaktu husi ema nia hahalok ne'ebé estraga natureza. Inundasaun ne'ebé akontese iha Dili laran kauza husi atividade ema nian ne'ebé halo iha foho-lolon. Sekretáriu Estadu Floresta Fernandino Vieira da Costa ba jornalista sira katak inundasaun ne'ebé akontese iha Dili laran ne'ebé kauza husi atividade kompañia sira ne'ebé halo iha foho-lolon. Nia rekoñese foho-lolon sira labele estraga arbiru tanba iha ai-horis barak, maibé kompañia balun bá fera tiha, nune'e bainhira udan mai, hamosu inundasaun rai monu no rai halai no sidade Dili mak afeta maka'as. Saida mak ohin dehan Ministériu Obras Públikas dehan be inundasaun ne'ebé akontese iha Dili laran ne'e mós kontribuisaun husi ita-nia kompañeiru, ita-nia kompañia sira ne'ebé mak ke'e foho-lolon sira no mós ke'e fatuk, ke'e fatuk. Ne'e konkreta, ida-ne'e loos, ida-ne'e mak loos. Tanba durante ne'e ita haree katak foho ne'e nunka pernah ita atu bá estraga, apalagi iha ne'ebá ai-horis ne'ebé maka nakonu ita bá fera, ita bá ke'e, entaun kuandu udan tau tenke ser afeta ba inundasaun, rai monu, rai halai, depois sedimentasaun. Laiha evaporasaun. Ne'ebé maka hanesan akontese iha be, iha ita-nia rai, tanba iha sedimentasaun ne'ebé mak maka'as tebetebes. Ita haree iha Dolok Oan, ne'e akontesimentu ne'ebé mak hanesan maka'as tebetebes. Tanba ne'e maka hanesan atividade ke'e fatuk, depois be ke'e foho-lolon ida-ne'e ne'e afeta ba be problema inundasaun ne'ebé mak akontese iha ita. Agora ne'e ne'e husu konsiénsia, konsiénsia husi komunidade rasik, husi ita-nia kompañia sira, kompañia sira, ita-nia empreza públiku sira ne'ebé mak halo konstrusaun no mós ne'ebé mak halo dezenvolvimentu. Dezenvolvimentu la'ós dehan labele, maibé tenke ser ita haree mós afeta ba ambientál. Tenke ser haree hotu, aspetu hotu-hotu tenke ser haree. Labele haree buat ida husi parte ida de'it. Tanba ne'e maka hanesan problema inundasaun ne'ebé akontese iha Dili laran tanba afeta husi atividade ema nian ne'ebé mak halo iha foho. Ha'u hanoin laiha, lei iha ona, lei iha ona hatete katak radius be 25 ninia be saida lolon kemeringan ne'e 25 ba leten ne'e ita labele halo atividade iha ne'ebá. Ita labele tesi ai, ita labele lere to'os, ita labele ke'e rai iha fatin refere. Maibé na realidade iha ida-ne'e barak akontese ita-nia rai. Tanba ne'e maka afeta ba be inundasaun ne'ebé maka hanesan akontese iha fatin-fatin. La'ós de'it iha kapitál Dili. Ha'u hanoin iha munisípiu bele mós akontese. Tanba ne'e, presiza ema hotu nia konsiénsia, tantu komunidade no kompañia sira ne'ebé halo konstrusaun iha foho-lolon sira tenke kontribui kuida ambientál, liuliu labele fó afeta ba sidade Dili bainhira tempu udan. Portantu, iha lei dehan, radius 2025 ba leten, labele halo atividade hanesan tesi ai arbiru, lere to'os, no ke'e rai iha fatin refere, maibé realidade sai oin seluk, ema halo buat hotu arbiru de'it, ikus mai Dili mak afeta ba inundasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.